Үтүө сырда, үтүө сырда. Дьэ бүгүн биһи эһиэхэ таможняттан массыына хостооһуннарын туһунан кыра мини-видео, мини-блог. Такси ыҥырдыбыт, таксинан бардыбыт. Погнали! Здравствуйте. Дьэ брокерга кэллибит. Брокербытыгар кэллибит. Брокерга бу клиеннар бүтэһик ыппыт хаччыларын, брокерскайдарын барытын наличканан устаммыт кэлэбит. Дьэ кэлэммит төлүүбүт, пропуск ылабыт. Пропуск ыла турабыт аны. Дьэ масталарбыт дөкүмүөн ыллыбыт Виц уонна Ярис Кросс. Сөп буолла билин ман дөкүмүөн ылабыт, складка тиийэбит. Складтан хостуубут, уочарат бөҕөннөр, онтон аны лабораториялыы барабыт. Билин эмиэ такси ыҥырдыбыт. Лабораториялыы барабыт, бу Маковского баар диэтилэр, онно биир Стрелковая баар диэтилэр. Именно бэйэн брокерын ханнык тугу кытта сервиһи кытта договоренностааҕынан эрэ тиийэҕин. Онно эмиэ уочарат лаборатория аһаҕын, онтон тиийэн массыына стоянкаҕа уураҕын. Ол кэнниттэн биирдэ эрэ ПТС бэлэм буолла биирдэ эрэ массыына сүүрдүөхтээххин. Бу маннык сылдьан массыынанан сылдьан түбэстэххинэ эмиэ кутталлаах. Гаилар ону маны гыныахтарын сөп. Эрэ кэллибит. Билигин булла биһи пропуск оҥотторобут. Көрүҥ былыргы элбэх дөкүмүөн, договор толорооһуна. Договор оҥордубут, доверенность оҥордубут. Массыынаны мин ааппар биэрин диэн пропуск оҥордубут бу. Бу складка иһиттэ күн босхо турар, онтон уже хаччааҕар. Бу вицпыт 2000 перестойдаабыт. Так, аны көрүҥ бу. Крыгина 68 барабыт аны ыла. Ханаан көрүҥтүй бу. Үҥүр элбэх аадырыска сылдьаҕын да, массыына таһаараары. Онно бараҕын, онно бараҕын, онно бараҕын, онно бараҕын диир. Бу дьэ бу докумеммытын ыллыбыт. Аны Крыгина 68 бардыбыт. Эттим дии. Арай да. Биир маста таһаараарыгын доҕотор. Төрт точка сылдьаҕын хэптэ да бу. Крыгина 68 бардыбыт. Массыынабытын ыла. Бу. Биир массыынабытын ылыахпыт. Онтон лаборатория барабыт. Лабораторияны уһун киэҥ уочарат доҕоттор. Маны билбэт киһиэхэ да, бу даже биһи билэр дьоннорго ыарахан да. Ньуччаларын киэбирэннэр аа да бу да диэбэттэр, ханан турарын эппэттэр. Билэр дьоннорунан гыннаттарар ордук доҕоттор. Онон ньиэрбээтин иин бары хатааман бэйэҕит кэлэн ыла хатааҥҥыт складта. Олох. Оно того не стоит, ребята. Ньиэрбэҕит бүтэр. Мин наар уолаттарынан ылаттарааччыбын, онно биирдэ эмитэ оһолоох буоллахпына бэйэм ылабын, онно олох наар этэбин айуу айа-айа Киһи тиритэр-хорутар күнүн сүтэрэр доҕоттор, күнүн сүтэрэр олох. Вот, как-то так. Бу эмиэ таксинан бардыбыт. Хас биирдии аныска ортуга таксинан дьаан диэбит курдук. Онон олох расход оҕолор. Дьэ эрэ, кэллибит, кэллибит, кэллибит. Уу, убайбытын батыһа Мааҕын кини иннинэ документ толорбуппут, билигин бу кэллибит. Мы прямо олох за вами. Надо было вместе. Это ваше, да? Таһааран биэрэллэр. Стоянкаттан ылаллар, таһааран биэрэллэр, хаһаайыттар манна көрсөллөр уонна дьэн иһэллэр диэки курдук. Вот, дьэ массыыналарбытын кэтэһэ турабыт, доверенностарбытын биэрдибит. Дьэ Виц где? Ярис Кросс где? Дьэ массыынабытын биэрдилэр, хааска түһэримэн дииллэр. Манна буолла билигин Үһэ таһаарыма биирдэ түһэрэр үһүт. Дьэрэ, таххыбытынан сразу хаацкаҕа түһэрэбит. Дьэрэ, ол вицпыт капотун көрөбүт. Сэттэ үс. Сэттэ үс чордун кутунан таҕыста, уон сыллаах виц. Вот. Колпактары иһигэр баар. О, чистота. Пробег рамасына маннык курдук олох. Уграш буолла. Бу Вицпыт, бу Яриспыт. Теперь погнали в лабораторию, ребята. Лабораторияҕа эмиэ бириэмэ бөҕө, уочарат бөҕө. Бардыбыт! Аттар түстүлэр диэн дальше бардыбыт. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Погнали лабораторияҕа. Лаборатория дикие бардыбыт, дьэрэ ол. Вицпыт иһэ. Лера лабораториябытыгар кэллибит, массыыналарбытын лабораториялыы. Про сервис стрелочная 2А. Туох диэбиттэрэ оҕолой? Очищайте стекла диэтилэр. Бу стеклэлэрбитин, суруктарбытын барытын сотторон баран биирдэ киирэр үһүбүт. Маны кудук. Аажаханырма. Кыһабыт. Эрэйди. Манна манна стоп пааратыгар, пааратыгар. Оннук маннык косяктаах трещиналаах лабораторияны миэхэ дыбаттар доҕор. Онон хараас оннук аукциоҥҥа оннук мастан стопагын иин фаратын иин биһэр буолбут. Диэн барытын техосмотр хардан бараннар, лабораториялаан бараллар, документ ыыталлар. Дьэ, уонна бу кэнниттэн мастаналар. ЭПТС-тара 3-4 күнүнэн бэлэм буолар. Когда бэлэм буолбут үһү ылабыт. А через сколько примерно ЭПТС придет? Ну, в среднем. Если все заявка нормально, могу сегодня сделать. Ну, Да? завтра, да. Угу. Дера. Лабораториябытыттан айаннаабыппыт, суолбут улахан аҥара буолла. Билигин бэйэм туохха баран иһэбит? Стоянкаҕа баран иһэбит. Обычнай стоянкабытыгар, стоянкабытыгар онно уже этэргэ дылы сыбаха курдук биирдии тыынча турбат, охсонон простой стоянка таһара охсуохтаахпыт. А то бэйэбит ылыахпыт турдун, хаһан көтөн кэлиэххэ дылы дьэ хаччы бааҕын хас биирдии күнү биирдии тыынча. Склад временного хранения стоянката. Онон таһара охсон простойга уура охсон онтон уже хаан баатыраны сөптүүр курдук. Дьэ, аҕаламмыт стоянкабытыгар буурдубут. Вицпыт хаһаайыттара апрель ортото кэлиэх ылыахтаахтар, онуоха галаманна турар. Бу буллааны Яриспытын аҕаламмыт эмиэ уурдубут. Яристанбыт эмиэ кэлэн ылыахтара. Чөй баардык лабораторияны астыбыт. Этэҥҥэ кэллибит. Киһи стоянка кэлэн уруор сүрэх бааһа буолар, олох эппиэтинэс бөҕөтө. Онон оттон маннык курдук доҕоттор. Складтан таһаарыы маннык курдук үлэ процесс буолар. Мээнэ буолбатах. Это бастан туран сүүрүүтэ-көтүүтэ элбэх эбэт, оннотун эппиэтинэһэ эмиэ ыҥырык элбэх. Тэптэ. Онон лайктаан бу видеоны уһулбуппутугар бүгүн хасыдаттан олох эһиэхэ контент интэриэһинэй буолла диэммин эрэнэбин.